a hwythau dritiau o ben y daith, cyrhaeddodd gŵr arall i arwain y Navajos i'r bosg, y capten Patrick O'Connor. Gwyddel mawr barfog oedd O'Connor, dyn caled fel Victor Dix, ond oedd barbareiddiwch Dix ddim yn nodweddu'r capten newydd. Pan adawodd Dix, galwodd O'Connor ar ei herero grande ddod ato ar unwaith. Holodd ef yn fanwl am y daith, a gwrandawodd yn astud, tra bu herero'n disgrifio'r cyfan. Soniodd yn fanwl wrtho am yr Indiaid a ddiflanodd, y seithi y bydden nhw'n ei glywed pan a'r wageni yn ôl yr haiodd ar ôl, a bu'n dweud hefyd am y modd a'r heswm y clwyfwyd Dix. Roedd gan y capten, Dix, waith anodd, eglurodd O'Connor. Nid yn unig i ofalu am ei ddynion ei hun, ond i ofalu am filoedd o Indiaid hefyd. Roedd cyfrifoldeb mawr ar ei ysgwyddau. Yn ateb iddo, edrychodd herero i fyw i lygaid, a thynodd ei fus yn araf ar draws ei wddf. Bu'r capten yn astudio'r seithau. Seithau'r taflwr haffau yw'r hain. Doedd y newyddion ddim yn sioc i herero. Y taflwr haffau oedd wedi dinistrio'r blancedi a ranwyd gan Dix, ac roedden nhw wedi clywed iddo gael ei garcharu am daro Dix. Ac eto, sgrech yr Apache a glywsau'r merched pan seithwyd Dix, a Geronimo oedd y waedd oedd wedi diasbedain o ben y clogwyn. Gwenu a wnaeth herero. Mae'r taflwr haffau yn elyn peryglus, ond mae o'n deall poen yr Indiaid. Mae o hefyd yn adnabod drygioni i bobl ei hun. Marchog yn dod! Cododd O'Connor ar ei draed, un o'r gwylwyr oedd yn gweiddi, aeth allan o'i babell. Marchog yn dod, sir! Indiad, sir! Gwyddodd un arall. Wrth i'r Indiad nesau, gwelai O'Connor i fod yn dal i law dde yn yr awyr fel arwydd o heddwch. Cheyenne ydi o, yn ôl i wisg, sir! Pidiwch a thanio, gorchmynodd y capten. Mi wn i pwy ydi o. Gwyddai herero hefyd. Aeth O'Connor i'w gyfarfod. Kit! Pat! Ysgydwodd y ddau i ddwylo'n wresog. Wrth gerdded heibio i herero i babell O'Connor, arhosodd Carson ac edrychodd i fyw llygaid pennaeth y Navajos. Daliodd i law chwith o'i flaen. Gwelodd herero'r clwyf a deallodd. Nodiodd ei ddealltwriaeth. Dim ond dau enw a ddeau i'w feddwl. Manuelito neu Chico. I mewn yn y babell agorodd O'Connor botel o whisky a thywalltodd wydraid helaeth i Carson. Roedd y ddau ohonyn nhw wedi bod mewn sawl ysgarmes gyda'i gilydd ac roedd gan y naill gryn barch at y llall. Er iddo glywed llawer o straeon am yr hyn a wneithau Carson, doedd O'Connor ddim yn un i ruthro i benderfyniad. Rŵan, roedd ganddo gyfle i glywed y stori o enau Carson ei hunan. Bu'r ddau yn siarad am oriau, a droddodd Carson y cyfan wrtho. Rydw i'n barod i ildio Pat, ond nid i Carlton na Cambi. Fedri di drefnu i mi weld Sherman. Fe ddyle ti ddewis rhywun uwch i'r reng na chapten? Wn i ddim bellach pwy fedrai drystio. Ei di a llythyr iddo fo. Nodiodd O'Connor. Fe fedri di drio tan ddydd y farn, Kit. Ond waith i ti roi'r ffidil yn y to ddim. Chyd i fydd Dix i sefyll i brawf? Hyd yn oed pe bai Sherman yn cytuno hefo ti. Bydde'n rhaid mynd heibio'r top bras. A chan y byddai Dix yn dadlau mai mewn rhyfel roedd o. Hyd yn oed pe cae'r fyddin o'n eiog. Disgyblaeth fewnol fyddai hi ar y gweitha. Bu Carson wrthi'n ysgrifennu am bron i awr. Ble reidi nesa? Nôl i gyfeiriad Fort Defiance. Fe wyddost fod y chwaneg o'r Navajos wedi casglu ynghyd yno. Roeddwn i'n meddwl mai dyma'r rhai ola. Feddi hangodd nifer oedd ar y teithiau cyntaf oedd ar y bosg. Rhai wythnosau nôl, dros gant i gyd. Fe gawsant i dal yr wythnos diwetha ger Ceinant de Cheili. Roedd meddwl Carson yn rasio'n wyllt. Oedd Manuelito ni plith. Mae o wedi diflannu, ond fe ddalwyd i ferch. A Chico? Mab Geronimo, y cenna hwnnw. Chlywyd i ddim rhagor amdano fo. Fe gafodd gleddyf drwy stumog yn y sgarmes.
os oedd ei amser wedi dod i farw. Byddet felly. Dyna a ai drwy feddwl Chico wrth iddo'i lusgo ei hun at lan yr afon. Faint oedd rhyngddo a cheinant dy teulu? Hanner milltir, milltir. Och, neidiodd. Roedd hi wedi cymryd tridiau iddo'i lusgo ei hun mor bell a hyn. Roedd wedi llwyddo'i atal llif y gwaed o'i glwyf, ond gwyddai nad oedd hynny'n ddigon. Roedd yn poeri gwaed, a doedd o ddim yn medru cadw ei fwyd na'i ddiod i lawr. Roedd ei stumog a'i ymysgaroedd ar dan, ac wrth iddo nawr estyn ei law i godi dŵr i'w geg, tybed nad oedd hi'n amser iddo gilio. Chwilio am gornel esmwydd a gorwedd i ddisgwyl yr anochel. Na! Roedd yn rhaid iddo ffeindio hael y bore. Wedi i Carson i gadael, buasai'r ddau ohonynt yn byw mewn coedwig y tu allan i geinant dy teulu. Roedd gweld dychwelyd nifer o'r Navajos o'r bosg wedi codi calonau. Roedd y Navajos yn dychwelyd i'w cartref. Roedd gobaith eto am y dyfodol. A droddwyd gan ddyn straeon erchyll am y daith i'r bosg, ac am yr amodau yno. Un noson aeth criw ohonynt allan a dwy'n un o wartheg y milwyr lain a milltir o'r ffort. A phan ddychwelasant, cawsant gig yn ei boliau am y tro cynta ers misoedd. Yno'n cynllunio at y dyfodol yr oedden nhw, pan rithrodd y cotiau glas arnynt yn ddi-rybydd. Cwta chwarter awr y parodd yr ysgarmes. Roedd Chico wedi ceisio rhithro am un milwr wrth iddo garlamu tuag ato. Welodd o mor cleddyf nes roedd hi'n rhy hwyr. Cafodd ei drywanu yn ei stumog a syrthiodd yn syth. Llwyddodd ei rowlio i ddiogelwch llwyn a chrafangu ei ffordd oddi wrth yr ymladd. Disgynodd ei hafn a bu'n gorwedd yno'n anymwybodol am beth amser. Pan lusgodd Chico'i hun yn ôl i'r gwersyll ar ôl i bawb adael, gwelodd fod chwech o'r Navajos wedi ei lladd. Doedd dim golwg o hael y bore. Na neb arall. Bosg Redondo! Cai gwaedd y milwr i hadseinio gan y milwyr eraill, o un pen i'r llinell hir o Indiaid a gerddau tuau man gwyn man draw i'r llall. Ond yn groes i ddisgwyliadau'r milwyr, doedd yna ddim golau yn llygaid yr Indiaid. Doedd yna ddim sponc na sioncrwydd yn eu cerddediad, a nhwythau o'r diwedd wedi cyrraedd pen i taith. Y cyfan a welen nhw oedd cannoedd ar gannoedd o Indiaid eraill yn rhythu arnyn nhw'n cyrraedd. Apache, Mescaleros, Shawnees, Wichitas, Zunis a Navajos. Ac roedd yr un olwg freuddwydiol yn llygaid yr heini hefyd. Pan drosglwyddodd y Captain O'Connor y cyfrifoldeb amdanynt i'r Colonel yn Fort Sumner, o'r 2,000 a hanner a gychwynodd y siwrnau ar swydus honno o Fort Defiance, y cyfrif terfynol oedd 1,400. Cafodd Dick sa'i drwp 7 niwrnod o orffwys yn Fort Sumner. Ar derfyn yr amser hwnnw, roedd ei ddychwelyd i Fort Defiance. Cawsai driniaeth i wysgwydd, ac roedd ei fraich a'i gymalau wedi ystwytho cryn dipyn ar ôl cael gorffwys. Ysai yn awr am ddychwelyd, oherwydd clywsai fod nifer o'r Indiaid wedi dianc o'r bosg, a bod angen ei casglu ynghyd unwaith eto yn Fort Defiance. Yn ôl yno, y clywodd am y cyrch llwyddiannus ar geinant y teulu, am glwyfo Chico, ac am ddal hael y bore. Erbyn hyn, roedd 300 o Indiaid wedi ymsefydlu y tu allan i'r ffort, yn barod i'w cludo i'r bosg. Ond y tro hwn, doedd Carlton ddim yn caniatáu unrhyw ryddid iddyn nhw. Roedd ei gwersyll yng nghysgod un o'r waliau, ac roedd 10 gwarchodwr yn gyson ar y waliau yn ei gwylio. Gyda'r nos, roedd eraill yn gwarchod o'i hamgylch. Pan fydd yna 500, mi geid i harwain yn ôl. Dyna oedd gorchymyn Carlton iddo. Nid oedd wedi mentro i'w canol eto, er yr ysau am gael gweld hael y bore, pen a bai ond i'w bygwth. Daeth i gyfle un prynhawn.
Dix a arweiniodd y wagen fwyd i wersyll yr Indiaid y prynhawn hwnnw. Aeth a 6 milwr i'w ganlyn. Ble mae hael y bore? Gweddodd Dix wrth yr Indiaid a ymgasglau o amgylch y wagen. Ni ddywedodd neb yr un gair. Ble mae hi? Edrychodd o'i amgylch. Pwy ydy'r pennaeth yma? Cerddodd gŵr ifanc tuag ato. Pwy wyt ti? Necwar. Ti ydy'r pennaeth? Does yna ddim pennaeth yma. Mae Ricos i gyd ar y bosg. Ble mae hael y bore? Beth mae hael y bore wedi wneud? Neidiodd Dix oddi ar y wagen. Tynodd ei wn a cherddodd at Necwar. Edrychodd i fyw i lygaid. Yna cododd ei wn a thrawodd yr Indiad yn galed yn ei wyneb ar gwn. Disgynodd Necwar i'r llawr. Cododd murmur o blith yr Indiaid a chymerodd sawl un gam ymlaen. Clywyd cliciadau, reifls ac arhosodd pob un. Paid! Deithai llais hael y bore o ganol yr Indiaid. Edrychai'n welw a thenau. Cerddodd tuag at Dix. Mae gen ti a finef fusnes i'w setlo, meddai Dix, gan ddal y gwn o fewn modfeddi i'w wyneb. Ond, fe gei di amser i feddwl yn galed. Ymhen 8 wythnos neu ddwy, fe fyddi di eto ar dy ffordd i'r bosg ac allan yn fanna ar y daith. Nid rhithro am i wn mewn modd ymysodol a wnaeth hi. Un symudiad slic oedd o. Roedd hi wedi hanner gwenu ar Dix, a hwnnw wedi ymlacio fy mryn. Gafaelodd hael y bore yn y llaw a ddaliau'r gwn a'i thynnu at ei phen. Yn reddfol, tynhaodd Dix ei afael yn y pistol a gwasgu'r trigger. Yn rhy hwyr, fe sylweddolodd ei bwriad. Roedd blaen y baril rhwng i 2 lygad pan ffrwydrodd y gwn a chwalu i ffenglwg. Disgynodd fel doli glwt wrth drai Dix. Y peth olaf a welodd Dix oedd gwên fechan yn croesi wyneb, cyn i'r twll di yn ei thalcen ddechrau ffrydio yn goch ac i afon o waed ddechrau ffurfio o amgylch i phen. Roedd y wên yna'n dweud llawer wrtho, ac eto, doedd o ddim yn deall. Roedd golwg fel dyn wedi syfrdanu arno. Edrychodd eto ar y corff wrth ei draed, ac yna, ar y gwn yn ei law. Beth ar wynab deiar a barodd iddi wneud y fath beth? Rhoddodd Dix i wn yn ôl yn ei holster, a safodd eto i graffu ar wyneb marw hael y bore. Doedd cyrff ddim yn bethau diarth iddo, ac eto fe iaith ias trwy gorff wrth edrych ar ei wyneb hi. Drwy ystumiau angau a pherodd ei hedrychiad, roedd yna awgrym o wên yn dal ar ei wyneb, fel petai hi wedi orchfygu ac wedi ei drechu, fel petai'r fuddigoliaeth olaf yn eiddo iddi hi. Ar amrantiad, aeth y llen ferw gwyllt, neidiodd rhai o'r Indiaid ifanc at y milwyr ac aeth yn ysgarmes ffyrnig. Taniodd y milwyr un foli ar ôl y llall, a phan ddistawodd y twrf, y cotiau glas oedd yn fuddigol. Er fod 3 o'i plith nhw wedi ei lladd, roedd 8 ar 20 o'r Navajos yn gorwedd yn llonydd. Doedd dim golwg o Necwar. Roedd o wedi diflannu. Gallai Carson weld y llanc yn rhedeg er ei fod gryn hanner milltir draw, rhedai fel ewig, a deiau yn syth at geinant y teulu. Am un eiliad, tybiodd Carson mai Chico oedd, ond fel y dynesau, gwelai ei fod yn fwy cydnerth ac yn dywyllach i groen. Navajo oedd y felly. Pan ddeithant wyneb yn wyneb, adnabu Necwar y taflwr haffau. Mi welais olion y sgarmes a'r cyrff. Fe ddeithant yn ddirybydd ac yn ddidrigaredd. Yn Fort Defiance, ma' nhw? Ie, ond... Ond be? Adroddodd Necwar hanes saethu hael y bore ar modd y bu iddo yntau ddianc. Mae dy bobl yn diodde, Necwar. Fe fydd yna ddial. Ar hynny, roddodd Carson i law ar fraich Necwar. Ist, glywes di rhywbeth? Naddo. Gwranda.
Clustfeiniodd y ddau, a daeth sŵn egwan i'w clustiau. Tychian, ganol dydd, hwtiodd Carson yn ôl, gwyddau ei fod wedi dod o hyd i Chico. Rhedodd y ddau i gyfeiriad y sŵn, ac yno'n gorwedd yn ei waed ar lan yr afon yr oedd Chico. Wedi ymgeleddu orau y gallai, edrychodd Carson ar necwar ac ysgydwodd i ben. Ciliodd y ddau ychydig oddi wrtho. Mae wedi glwyfo'n ddrwg, necwar. Mae'n gweudi oddi mewn. Ys ganddo obaith? Ysgydwodd Carson i ben. Pe cae ofal meddygol, efallai. Ond y lle agosaf iddo gael triniaeth yw Fort Defiance, a fyddai gan bennaeth y cotiau glas mor ewyllus i wella. Dywed wrthai, necwar. Cyn i fysbryd ddychwelyd at isen. Rhaid i mi gael gwybod. Dywed popeth. Yn araf, disgrifiodd necwar farwolaeth hael y bore. Cododd Carson a cherddodd ymaith. Rhoddodd ei bwys ar goeden a throdd i edrych ar y ddau lanc. Daliai necwar i adrodd i stori wrth Chico. Teimlai Carson fel chwydu. Daeth dim pall ar greulondeb Dix. A'r perig oedd mai fo fyddai'n cael ei ddewis i fynd ar gweddill i'r bosg hefyd. Ac yntau'n saith a deugain oed, roedd Carson wedi gweld llawer yn ystod ei fywyd. Ond roedd Chico. Nad oedd ond hanner ei oedran wedi gweld mwy. Pe gallai, newidiau le ar Apache y funud hon. Cyn cysgu'r noson honno, bu necwar a Carson yn sgwrsio. Dim ond deuddydd neu dri sydd ganddo i fyw necwar. Ble raeth y taflwr haffau wedyn? Ddim yn agos at y dyn gwyn. Be neu di? Dial. Bydd yn rhaid i rywun ddial. Ysgydwodd Carson i ben. Gad hynny i mi, necwar. Dos yn ôl i'r ffort, a dos gyda'r llwyth i'r bosg. Bydd y Navajos yn dal yn y tiroedd yma pan fydd y cof am Dix a'i debyg wedi pylu. Ond beth wneud i? Mae fy enw i gan y cotiau glas. Fel Geronimo ac Ochis, does yna ddim dyfodol i mi. Ydw i'n herwr, croc bren sy'n fy aros os cae i fy nal. Ti ydi dyfodol y Navajos, necwar. Ti a'r criw ifanc fydd yn dychwelyd rhyw ddydd i geinant dy cheli.